table sans loi. Je reste ici, relié aux grandes forces de la nature. Rien n'a besoin d'être inscrit en lettres majuscules. J'aperçois les sept arbres aériens, plus deux de générations plus anciennes. Le ciel tombe au loin sur la terre. La pluie est le trait d'union entre la lumière et son voile. Que je le veuille ou non, je suis presque au centre de l'étoile. La terre semble s'élever doucement. Je ne fais que décrire ce que je vois. Par les touches de couleur, le terrain est devenu un paradis. D'ailleurs, les colombes évoluent hors tout danger. Impassible, le voyage vers l'extérieur attend. Je ne sais si la fin du monde est en latence dans le paysage. Je sais simplement que je suis seul et que je ne suis pas seul. On dirait que le monde et l'infini coïncident exactement. Je suis à la fois dans le temps et sa périphérie. L'espace est absolument ouvert. Chaque élément a été initié à sa propre et entière réalité. Je trace à ma façon le chemin du serpent. Nul ne sait que je suis là, marquant un autre territoire. L'ordre règne secrètement dans l'apparence du plus grand désordre. Mais rien n'est conforme à ce que l'on croit savoir. L'araignée étoilée. Les images des poètes ne sont pas toute la vie. Il y a aussi les nuages bas qui décapitent le ciel. Les lavandes se taisent dans l'espace de septembre. On voudrait croire que rien n'a changé depuis l'enfance, et c'est si vrai. La vie de l'adulte n'est qu'une parenthèse entre deux innocences. Le gamin qui a couru entre les rails sans même savoir qu'il y a des trains. L'homme qui regarde le monde aujourd'hui comme si ce n'était ni plus ni moins qu'un leurre, qui contemple l'action sans la juger, qui ne se prend ni pour Dieu ni pour diable, qui rit sous cap, qu'il fasse pluie ou soleil, qui ne respecte ni prose ni poème. Je pars comme je reste sur le grand chemin. Il me semble parfois que je tiens la réalité au bout d'un fil. Regardant tes mains, te voici en charge de l'espoir. Toi qui ne vis pas aujourd'hui sous la mitraille, te voici en charge du soleil et de la neige, du rire de la jeune fille, des larmes si peu entendues au bord de la nuit. Te voilà investi d'une mission inconnue, rendre heureuse la main de cet homme, tenir allumée la petite lampe du cœur. Te voilà tout surpris de ce peu de réel. Il y a trop de silence entre ces murs. On dirait que nulle conjuration ne détournera l'herbe piétinée. Jamais tu n'as avancé avec autant d'incertitude sur les mousses. C'est comme si tu n'avais plus le choix de tes rêves. Une grande douceur noie le crépuscule. Te voici les mains libres, mais tu n'ignores pas l'invisibilité des chaînes.